coágulos, de acá. Eso no te angustia, o sea, se va a seguir observando por algún tiempo. Se ve bien, a pesar del hematoma. Semana 2 días. Mide medio centímetro. La frecuencia no es muy valorable, porque todavía no se detecta bien. Da como de 120, 119. En realidad todavía es muy pequeño como para hacer una valoración de la frecuencia de cada bebé. Pero ya, lo importante es que vea yo, o que veamos aquí, o sea, vea acá. El cuello del útero. Aquí todavía un lado que ahorita tenga sangre, no, o sea, aquí un motivo de urgencia es que tuviese un sangrado más que una regla, un día habitual de regla, no cuando empieza, no cuando termina, sino los días habituales de regla. Ajá, entonces hay que venir en cualquier momento. Fuera de eso, hay que guardar, preferentemente guardar recursos, ¿no? Tan largo, de 3 centímetros y medio, está cerrado, pero sí se sigue viendo los coágulos. Eso también no tiene mucha importancia. O sea, esto tendríamos